Ting misongga, egum zena, mai, anui, kaname, anui kiname, aigum ze ka'nchibe, anui kia, tewwang ge, rakiangname ne, Puilo rakiangna du, Godiram rakiangna du, ai bena, ngeu tew ze, tew ra sak ra ba hangge lu mak ze, kagiabe ki ngeu tew, ra ngeu tew ra hangge, chuna ka'nchibe, ra ki hige, wang gai de ziegene, ai na ze, ketuabe pei ai da, ningnui wang aime leine dage, rai ngam lu lu, ta dai ra pei. Godiram ge, rakiangna chimpeu, Wangnei Kambe pame, anui pame, ai, pechu ra hangge, ra kang ra ge ki ra, kang bam lei. Tuabe hai kacheu kan biaba ge, Tingwang â ningchu sapsung tew lei. Kebabe ting ge, tingnaimik ne ningchu tewhereu ra mak, zai kemuibe ting ge hekeu ne ningchu tewhereu ra mak lei. Kesiabe leine gene Tingwang ne ningchu herei ka gai gu lei. Ningkum keringbe ze pa ne herei ka gai gu lei. Nang tat ze wangbe ge, chuna gene seu ze petun dai ka di ze, Tingwang ne ningchu herei ka gu lei. Namai gene seu ze tatku chi ramme dage, Tingwang ne herei ka ra sam, tuabe leu tewpeu ne, zie gaibe ze, anui leu ra. Ze nang sui ra ra ne da ne ka lei da ze. Aige ki ka'nchibe ne gut ze, hegia ka'nchibe leine ze, nang Hera lungning tak kibe ngau lu, zai sui kantabe ngau lu, zube. Lung katereibe tew ma, lung ke, chu ke kene misui ta ze apau hi lu lu ze, apau hi gene. Anui chi ze bam ra. Tew kanringbe anui ngau ra. hangge zuak ra, pechu hung ze bam ra, pelun tew ze bam ra, pechu ngeutew ze bam ra, ra tewneube lua zai hekum sa di ze bambe lua du, mâ ta leine tau ze, ningnai, ringsam ze bam tâne ge, nang, ning nâu hangge, lu tei gai ra hangge, Age nang, gong le, ai, ’mpeumi, ’ngkingkuabe ze, Hera gu ka'nchibe, ning de se, zai kahegiabe, ka'nchibe se luigum ze, pechu hung ze bam ra, pelun tew ze bam ra, pechu hengeu tew ze bam ra, Hera tewneube lua du, zai kum sa di ze bambe lua du, ningnai hangna ringsam ze bam tâne ge, ning napeu, sangsang ze bam ra, ning ne. Ne seu ze. Anâu kesang chang ra. Anâu kesang chang ra. Hereu ze bambe lua du. Hereu ze bambe lua du. Kemi ze bambe lua du. Kemi ze bambe lua du. Kelak yibe lua. Kelak yibe lua. Zai kelak siabe lua. Zai kelak siabe lua. Hera tewneube lua. Hera tewneube lua. Zai hekum sa di ze bambe lua du. Zai hekum sa di ze bambe lua du. Ningchu hung ze. Ningchu hung ze. Bam ra. Bam ra. Kechaibe ne. Kechaibe ne. Anai ze. Anai ze. Teirimna mak tâne hangge. Teirimna mak tâne hangge. I ne. I ne. Lu gai de lei. Lu gai de lei. Hera tewneube lua. Hera tewneube lua. Zai hekum sa di ze bambe lua du. Zai hekum sa di ze bambe lua du. Kechaibe ne. Kechaibe ne. Anai ze teirimna mak tâne. Anai ze teirimna mak tâne. Ningchu hung ze. Ningchu hung ze. Lak tew ze bam ra. Lak tew ze bam ra. I ne samhat de lei. I ne samhat de lei. Chunage, nnai samhat lube tewkai te pechang ra, aipau baruaine ze lu lu rani ba ge pei de lei. Aipau baruaine ze, aipau baruaine ze, anai, anai, hangna kakge, hangna kakge, samhat lube, samhat lube, tewkan te pechang ra, tewkan te pechang ra, peu, peu, pena, pena, zai herui ka'nchibe ziegene, zai herui ka'nchibe ziegene, ning dage I pei de lei. Ning dage I pei de lei. Aipau baruaine ze, aipau baruaine ze, anai hangna kakge, anai hangna kakge, samhat lube, samhat lube, tewkan te pechang ra, tewkan te pechang ra, pepeu, pepeu, pena, pena, zai herui ka'nchibe ziegene, zai herui ka'nchibe ziegene, I, I, ningchu pei gai de lei. I, ningchu pei gai de lei. Herakiangname suage, kelak tew ra hangge, samhatbe, tâtew ’ntip lube luigum ze, penapeu benai penâu gesang chang de lei be, pepeu, pena, zai herui ka'nchibe ziegene, I ne rangba gai de lei. Ge, Tingwang ne peirui gai la. Chidezai ningnai, hangna ringtâne, pa ning tew ze, kehungbe ka'nchibe gene, desei ze, nguap lung ze bam chi ra hangge, Tingwang ne peize, ningnai ze, kahingnambe pei ’nsang gai be lau. Amen. Jisu Khrista ziegene pei lei. Amen. Aigum ze, ka'nchibe bam gene, pastorme ne hegia kai ze, rangge leu lu gia kua kai lu ze, special number ramme ngau ze, tew ai ze, PYF ne, hera ze tau ze. Namai ge, tingkuabe, pame benai nzau hung le ze nai ze, misuibe kanggiabe ta, nang kanggabe ziegene tewtingtui ra, ning ziegene pau tâtew gai ra ngau lu ze du, ning sa da misui lung tu tuâ pe gai lei. Ra de nda ze, misui ze, mimi ge du kelum mai nei lei mâ chuna, media ki baume ze, sa sak leu se du. Mai lei di da, prayer leader. Ram, Maria hangge, media ki baume ne, a zole ne, aize pei ra kau lei, misui lei. Anui pau paî ne, tew gai dia kaibe gum ze, chuna, anui geupui, Nzuahungle ne, aipau paî sua ze, tingkuabe, nang tingkuabe hangge, pa ne teleu gaibe ze, i penai ne ningchu tapai ra de lei. Chunage tapai de lei. Zai apau peireige du, hungkantibe benai, lungsangtewbe ne, namai ge ningnai kahadaube pei sang lau. Zai Tingwang mi ngau ge, lungsangtewbe benai, hesuibe ne, ningnai kat-kat ze geput ze pei bam lau. Zai ningnai tehang dai rabe, pikim hang, Tingwang Hera ne pei hingnam gaibe lau. Dezai, ningnai dagene kahingnambe, misongga pungpat ze bam le ra hangge zeu. Asui da. Aipau pastor hangge, pa kela pei ra lei, chuna pi pei lua lei. Hemnamba keu kei mesui ze. Ya, kepawangme bau, nage, rakiangna, ndi si luigum ze, tegia ka'nchibe, lulu ze, wang de mei. Eu, rakiangna si luigum ze, ting te, pesie tew rabe leine tew tingtui le ze anui nâu kepawang kau lei. Pesui sang lei. Age nangnui gu ra hangge, peu pena, zai herui ka'nchibe ziegene, nangnui gu ra hangge, ke le ka ra lei. Hui rei de le. Hu ge kam na ma la ma ya. I, lai ma se. Lai bi ge. Bak pei de pi ne sang de. Wang lu ziegene kela herakiangnam ne, misuibe, ketaube kela, Hera dage benai zena dage, liapat pe lu ze, mala de. Mai ngka i aige sap kaibe za, mrama ning ning dau lak ku lei, leu du, pepui ze. Singlangpui wang ra. Puimi ki ne, puimi ki du tom lo ai. Puimi ki ne, puimi ki du tom lo ai ze. Mai ka kiabe, misuibe, kiabe.